ค่ะสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับใน The Diplomat ทาง Spring News ผมวารินทร์ สัจเดลมาพร้อมๆกับคุณมิกกี้ทันชนกจงยศยิ่งนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ทาง Spring News ครับค่ะและสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์พิเศษค่ะที่ Diplomat ของเราเนี่ยได้ไปชมนิทรรศการหนึ่งชื่อว่า Faces of the BRICSไม่ใช่ก้อนอิฐนะฮะ BRICS ที่ว่าเนี่ยนะครับมีพัฒนาการคนที่เป็นคนคิดชื่อนี้ขึ้นมาในปีคศ 2001 เนี่ยนะครับคือจิม โอนิลซึ่งก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นตัว BRIC ตัวใหญ่แล้วก็ S ตัวเล็กนะครับเพราะว่าเซาท์แอฟริกายังไม่ได้เข้าไปร่วมนะครับเขามองถึงศักยภาพหรือว่าการมีโอกาสที่จะเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศบราซิลรัสเซียอินเดียและจีนนะครับเลยจับมารวมกลุ่มเข้าด้วยกันว่ามีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจของโลกก็เลยเป็นกลุ่มอิฐไปเลยนะคะเป็นกลุ่มอิฐไปเลยแต่ว่าตอนนั้นอย่างที่บอกนะครับปี 2001 เนี่ยยังเป็น S ตัวเล็กอยู่ปี 2010 เนี่ยมีเซาท์แอฟริกาเพิ่มเข้ามา S ตัวเล็กก็เลยกลายเป็น S ตัวใหญ่เพราะฉะนั้นตอนนี้สมาชิกของ BRICSก็คือมีบราซิลตัว B R คือรัสเซียอินเดียตัว I C China S คือ South Africa แล้ววันนี้ผมก็เป็นหนึ่งใน Faces of BRICS นะฮะอินเดียก็เป็นตัวแทนได้อย่างดีคุณก็ได้เหมือนกันนะฮะใช่ค่ะดิฉันก็พอได้บ้างอินเดียจีนค่ะใช่ค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่า5ประเทศนี้พูดถึงเศรษฐกิจกำลังมาแรงมากแล้วก็ประชากรรวมกันคิดเป็น 40% ของประชากรโลกไม่น่าแปลกใจไงเพราะมีจีนกับอินเดียรวมกันแค่จีนกับอินเดียนี่ก็ไปครึ่งโลกแล้วนะครับ 40% คือเขาบอกว่าใน5ประเทศที่อยู่ใน BRICS เนี่ยนะครับมีอยู่2ประเทศเนี่ยที่อยู่ในท็อป 10 ของประชากรโลกก็เดาไม่ยากนะฮะบราซิลก็ประชากรไม่ได้น้อยเลยนะครับงานนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยไหมฮะเป็นการจัดนิทรรศการเอา Faces of BRICS ให้คนที่แยกไม่ออกว่าคนจีนหน้าตาเป็นยังไงนี่คงไม่ใช่ปัญหาคนไทยนะฮะหรือว่าคนอินเดียหน้าตาเป็นอย่างไรแต่ว่าบราซิลเนี่ยเขามีความหลากหลายมากหรือว่าเซาท์แอฟริกาก็มีความหลากหลายนะครับรวมไปถึงรัสเซียเองอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่นะครับเห็นแต่หน้าปูตินคนเดียวค่ะเราก็เลยจะพาไปดูนิทรรศการนี้นะคะซึ่งก็มีเอกอัครราชทูตของทุกชาติเลยนะคะมาร่วมด้วยและถือว่าเป็นกิจกรรมแรกที่เขาจัดร่วมกันในประเทศไทยด้วยค่ะนิทรรศการนี้นะครับ Faces of BRICS เนี่ยจัดที่หอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครหรือว่า Bangkok Art and Culture Center 4 แยกปทุมวันนะครับมีถึงแค่วันที่ 14 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับคุณมิกกี้ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ทูตที่มาร่วมงานในวันเปิดมาด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมได้ไปชมบรรยากาศของงานโดยรวมกันก่อนเลยครับหนึ่งในท่านทูตที่มาร่วมงานเปิด Faces of BRICS ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับคือพระท่านคิริล บาร์สกี้ท่านทูตรัสเซียประจำประเทศไทยซึ่งปีนี้นะครับจนถึงกรกฎาคมเนี่ยรัสเซียเนี่ยยังเป็นประธานของ BRICS อยู่เขาหมุนเวียนกันไปใช่ไหมฮะใช่ค่ะท่านทูตก็แอบกระซิบบอกว่าเดี๋ยวกลางปีเนี่ยจะมีประชุม BRICS แล้วก็อาจจะมีประกาศเซอร์ไพรส์อะไรออกมาก็ได้ด้วยนะคะโอกาสนี้เนี่ยท่านทูตก็เลยพูดถึงที่มาที่ไปของนิทรรศการนี้ว่าตั้งความหวังไว้ยังไงนะคะทำไมต้องจัดค่ะส่วนหนึ่งก็คืออยากจะให้คนไทยเนี่ยรู้จักกลุ่มประเทศ BRICS มากยิ่งขึ้นแล้วก็แนะนำภาพด้วยมีภาพที่น่ารักดิฉันชอบมากเลยไปชมกันเลยครับสำหรับ Faces of Russia ใน Faces of BRICS ครับAmbassador, I understand that this is the first exhibition by the BRICS country in Thailand, right? Yes, this is true. Thailand knows Brazil, Russia, India, China, South Africa as individual countries, but probably the Thai audience have never
has never seen all those countries pulled together Right. in the framework of one grouping or one exhibition, one function. But in fact, BRICS is a very new, a very dynamic, and a very promising international organization, which is having a broad agenda before itself. We are working for peace, and we stand for peaceful settlement of conflicts. We are shaping the just and fair, equal, and mutually respectful new world order. We are fighting for the reform of the trading and financing global systems, and we have many more issues on our agenda. Economic cooperation is going to be our important area of cooperation, and of course cultural exchanges, cooperation in the field of education and healthcare and science and technology and so on. Russia's presidency in the BRICS, and we will continue to be president to fulfill the functions of the presidency until next year. And the climax of our presidency will be the summit meeting in the Russian city of Ufa in the middle of July. And this is going to be a very remarkable summit because an economic partnership declaration will be adopted, and a new development bank will be launched with the capital of $100 billion, and a currency reserves arrangement will be announced with another $100 billion, and we are going to organize the youth summit and the university summit, many initiatives. But here in Thailand, I think the most crucial thing is to raise public awareness about the BRICS. What is the BRICS? What is it all about? Not so Who are many those people countries? know. Yes. So we decided that that will be too boring to tell people about the potential of BRICS, although it is important to know that the population of the BRICS countries amount up to more than 40% of the population of the world. And we produce altogether up to 30% of the global GDP. But we decided to come up to this issue from the softer side of it. And it was a joint decision by the 5 ambassadors to Thailand to organize a photograph exhibition depicting the lifestyles and natural beauties and the people of our 5 countries. So we have selected a name, Faces of the BRICS. It means that we are open to the Thai people, and we want to show them our true colors, our faces. So this exhibition, which was jointly organized by the embassies of Brazil, Russia, India, China, and South Africa in Thailand, we selected 50 photographs, 10 photographs from each country. Right. And they're all very different because BRICS is a very diverse grouping. You will see it from the substance of the photographs. But at the same time, we have very much in common, and we are united by the same philosophy, same ideas, same positions on international and economic issues, and of course we are all friends. This is the most important. For the Russian part of the exhibition, we have chosen 10 photographs with faces of young people, children, women, elderly people, some landscapes, a couple of beautiful cathedrals, and also some funny photographs too, to make people laugh. Let me show you, Okay. for example, my favorite. This is a photograph which I called "Friendship is Warm."
friendship is warm? I think so Because it is so yes. cold. You see a lot of snow, and the little girl is wearing so much clothes because it is cold outside. And she came out for a walk with her favorite goat. And it can be clearly seen from this picture that they are friends. Yes, very warm. And because they are friends, it is warm, although it is minus 30 outside. I don't I can know. say that this is a very eye-catching picture. You think when so? I step in this exhibition, very cute, lovely. I like the face of this girl Yes. because it resembles me, my daughter, when she was All 3 years right. old. Yeah. Yes. So the name, that friendship is warm. It is. You are the poet. You name it, right? No, it was a common endeavor of all the ambassadors, and within our embassy, we worked very hard on all right. selecting pictures and discussing the titles and so on. Some of the titles were made by myself, some of the titles were proposed by my officers, but I'm happy that it was an inspiration of the whole team that we worked with. This is another picture which is very dear to my heart. We called it I Light a Candle to Our Love. A young lady in the Russian Orthodox Church is lighting a candle. Nobody knows what she's thinking about, but I guess that she's praying for her dear ones, for her loved one. And maybe this is a candle for a boy who is serving in the army or is traveling very far away, and she wishes him all the best and to come home soon. Yes, very touching one. Yes, Oh, that one this is a beautiful photograph of the traditional Russian landscape, a birch forest. That should be in what season? Well, I think it is about from May to probably August, during the Like summertime. In summer, Russia has very warm weather, unlike on that photograph with the winter and snow. But in May, June, July, and August, and sometimes even in September, we have very good and warm weather. So I welcome all the Thai people to travel to Russia. Maybe some will prefer to go in the winter time to enjoy our Yes, cold because weather. We don't have snow. That's Yeah. why we would like to go during the winter time. It will be an excitement to all of you. But if you want to feel comfortable in Russia, I think that summertime is the best season for Thai friends to travel to Russia. And this is St. Petersburg. Wow. The landscape is slightly blurred. This is a very beautiful cathedral. But the focus of this photograph is on a young couple. I guess that it is the twilight time, the sun is going down, and it is summer, and the two sweethearts are just enjoying life, enjoying good weather, enjoying that they are together. And against the backdrop of the ancient city with the beautiful architectural treasures, I think it presents a harmony of what is around people in Russia, the great heritage of our history, of our culture, and what is inside our people, in our hearts. It is love, friendship, and happiness. All right. Thank you so much, Ambassador. My pleasure. Thank you.
ค่ะ ในการสะกดคำว่า BRICS เนี่ยนะครับเขาคงสะกดให้มันออกเสียงง่ายมันล้อกับคำที่แปลว่า it ใช่ไหมครับ ค่ะ ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งไหมฮะว่าสะท้อนถึงความแข็งแกร่งนะครับตัว R กับตัว I เนี่ยมาอยู่ติดกันรัสเซียกับอินเดียมาอยู่ติดกันเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียกับอินเดียนี่เขาก็สนิทกันมากนะฮะจริงๆมีจีนด้วยแหละเพราะว่าอย่าง70 ปีชัยชนะเหนือนาซีที่มีการเดินสวนสนามเนี่ยก็มีกองทัพของจีนอินเดียไปร่วมเดินด้วยนะครับแต่ว่าในแง่ของซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าวัฒนธรรมเนี่ยเรารู้จักอินเดียกันดีในเรื่องของบอลิวูดแน่นอน แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมี MV อยู่ MV หนึ่งนะครับจากภาพยนตร์บอลิวูดที่ผมชอบมากเลยเพราะว่าเป็นการผสม2วัฒนธรรมเข้าด้วยกันคือเขาเอาเพลงเดินสวนสนามของรัสเซียเพลงปลุกใจที่มีชื่อว่าคาลิงกานะครับมาทำเป็นเพลงบอลิวูดดิฉันนึกภาพไม่ออกเลยนะคะรัสเซียกับอินเดียเนี่ยนะรัสเซียกับอินเดียเพราะว่าท้องเรื่องเนี่ยก็คือว่าภรรยาเนี่ยเป็นชาวอินเดียนะครับแล้วก็สามีเนี่ยเป็นชาวรัสเซียแต่เพลงออกมาเนี่ยเอาทำนองรัสเซียมาเนื้อร้องเป็นภาษาฮินดีกับอังกฤษนะครับเพลงนี้มีชื่อว่า Darling นะครับมีต้นกำเนิดมาจากกาลิงกามาจากภาพยนตร์บอลิวูดเรื่องซาร์คูนมาฟไปชมกันก่อนเลยครับ शहजादी को तैयार करने दो बेकरार बेकरार है करार करने दो दिल यार इख्तियार करने दो डार्लिंग आँखों से आँखें चार करने दो मैं कैफ है बहारा रुकना मुझको प्यार करने दो डार्लिंग आँखों से आँखें चार करने दोเป็นไงฮะสนุกนะครับน่าจะเต้นโยกตามกันไปเลยนะครับจังหวะท่าเต้นนี้ก็มาแบบรัสเซียเหมือนกันค่ะดิฉันก็จะโยกตามด้วยแล้วค่ะ นางเอกคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะอย่างที่เราทราบกันเธอเป็นถึง Miss Universe นะครับแล้วก็มีผลงานโดดเด่นในภาพยนตร์บอลิวูดแล้วเท่านั้นไม่พอเนี่ยตอนนี้ไปร่วมงานกับ Pitbull ไปโกอินเตอร์แล้วนะครับร้องเพลงสากลด้วยปริยังกาโชปราส่วนเสียงร้องที่เป็นเสียงใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นดีวาของอินเดียอีกคนหนึ่งนะฮะอูชาอุทุปเพราะมากครับเพลงนี้ค่ะไหนๆก็พูดถึงอินเดียแล้วนะคะวันนี้ก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านทูตอินเดียประจำประเทศไทยที่นิทรรศการ Faces of BRICS เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ท่านก็แนะนำในส่วนของอินเดียนะคะว่าภาพที่มาจัดแสดงเนี่ยจะเน้นคนที่เป็นเยาวชนเพราะว่าถือว่าเป็นอนาคตของชาติแล้วก็เป็นสัดส่วนประชากรของอินเดียที่เยอะมากตอนนี้ถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะเข้าสังคมสูงวัยละเป็นจุดแข็งที่ทำให้เศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยน่าจับตามองนะครับเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะกลายเป็นกลุ่มคนที่เข้าสู่วัยทำงานแล้วก็จะมีกำลังซื้อด้วยนะครับไปฟังมุมมองของพระท่าน Harsh Vardhan Shringla กันนะครับในงาน Faces of BRICS ครับ So the young men. Well, you know, these are young women from different parts of the country. You know, she's from, most probably from Mizoram, some of them are from Nagaland, she's from Jammu and Kashmir, so different parts of the country. It's a kaleidoscope of faces of India. And so our idea is to project the people of India. And if you move here, you will see that this is a photograph of Varanasi. Now, Varanasi is one of the most holy places in India. It's also the constituency of our Prime Minister. He has won from this constituency in Uttar Pradesh. And as you can see, this is the river Ganges, the Ganga. The Ganga is the heart and soul of India. Right. So a lot of people come here to cremate their dead because when you cremate and you put the ashes in the Ganges, it's salvation. In a certain sense, that is spiritual salvation. So the Ganges is a very important part of the ebb and flow of life in India, I would say. And which is why Varanasi is a very important part. And this photograph is definitely a very beautiful photograph. It says Varanasi, holy city of India. Right, and Thai people like to go there too. Thai people do go there because Sarnath, which is a very important point associated with Lord Buddha, is next to Varanasi. So they come to Varanasi and then they go to Sarnath. So it's familiar to a lot of Thai people, and I hope you will introduce more people to Varanasi through your particular event. So Ambassador, BRICS now is becoming the very powerful bloc in the world. And what is the role of India in this bloc? Well, you know, BRICS essentially is a grouping of countries that are emerging economies. Right. And it was just a concept, but I think the countries have come together to work on constructive issues, developmental issues, economic issues, also use of peaceful means to resolve international disputes and so on and so forth.
essentially, the idea of BRICS is that the countries take a constructive approach towards international affairs and towards issues that involve the people of these countries, which is why we've set up what is called the New Development Bank, which is a BRICS bank. And there is also a currency arrangement whereby we can swap currencies among the BRICS countries. So we are trying to work together to resolve issues and to contribute to people's lives in a better way. So, talking about the exhibition, what are the faces of India that will be presented to those who come here or those who are watching the television right now? Well, in our selection of photographs, we have tried to portray the face of young India. That's because over 50% of the population of India is below 25 years of age, and over 60% of the population is below 35 years of age. Wow. So we are a young country, and we must depict photographs that are representative of our country. So you'll see a lot of children are there. There's a lot of emphasis on education, and so some of the photographs that you see, younger children, all of these here. This also is an emphasis on children. This is the classroom, right? Yeah, it says that if you don't have education, you don't have security. Oh. Education means security. Focuses on the girl child, on small children. This is a photograph of Dal Lake in Srinagar in Kashmir, Jammu and Kashmir, part of India. And these are young children who are going for religious education. This is a part of Ladakh, again in the state of Jammu and Kashmir. So our idea is to depict places and people. And the people we're depicting are the younger people of India. So, do you have anything to talk with our audience about what are the highlights of the Indian Embassy this year, or anything that we should look for? Well, I'd like to say, tell your audience to come and see the exhibition. It runs for 1 month, and I'm sure you will thoroughly enjoy it as I have enjoyed it. It gives you a facet of a part of the world, which is an emerging part of the world, which is, I think, a very, very large part of, accounts for a large part of the world population, and who are all very close friends of Thailand. So we'd like the Thai people to come and see what BRICS is all about. Thank you very much, Ambassador. Thank you for having me. Khap khun khap. เป็นไงบ้างครับผ่านไปแล้ว Faces of Russia Faces of Indian หรือว่าอินเดียนะฮะ2 ใน 5 กลุ่มประเทศที่อยู่ใน BRICS ประเทศต่อไปเป็นใครฮะไปที่แอฟริกาใต้เลยที่เป็นน้องใหม่ของ BRICS นะคะ ครับ ซึ่งประเทศนี้นะคะท่านทูตของแอฟริกาใต้ก็บอกว่าภาพที่นำมาจัดแสดงเน้นเรื่องของอุตสาหกรรม อย่างเช่นเหมืองแร่มีขุดทองด้วยนะคะก็ไปดูกันไหมครับผมไปฟังพนักท่านรูบี้มาร์คส์พูดถึงเซาท์แอฟริกาในงานนี้กันเลยครับ rising alternative power in the world, and I believe that there must be a very high expectation on the bloc, maybe from the countries like us too. So how do you feel about that as a member of the BRICS? There is a high expectation. There's also high interest because I said it's the first time that the world has seen countries who are developed and also countries and economies as emerging, who come together across regions of the world to say that together we can do more, And so I wouldn't describe us as a power bloc, although there is that potential, of course. Right. Our interest right now is just to make sure that we are able to protect our economy from some of the impact that we've seen in Asia, for example, with the financial crisis. Right, so it's a way of insulating ourselves against any financial shocks, and that's why for example, we've established the BRICS Development Bank. And South Africa is very proud of the fact that we host the regional office, in Johannesburg. But you are right, it's a very, very significant and important formation. As one that we should watch with great interest because it gives us an alternative formation, as I said, between developing and emerging economies.
Right. So that is quite the serious point. Now we come to the lighter part at the corner of the South Africa. Yes, So yes. what would you like to present to our audience, all the photographs Yes. you want to talk about? Yes. Well, firstly, I must say that that this exhibition tonight is really an attempt to show, as had been said before, the soft side of BRICS. It's a form of soft diplomacy, and it's a form of exercising the soft power that we hold. Because often when we think about BRICS, we think about, people sitting around and negotiating and Economies, lobbying something and like that, economy. yes. And those things are important. But behind the economies are also people who are fueling the economies. And so what you have here is some examples of South Africa and some of our vibrant industry. First of all, of course, we are well known for the fact that we are one of the largest producers of gold. Oh, wow. And South Africa, for example, we have technology that allows for deep mining. Up to 3 kilometers, into the earth. So it's one of our skills, it's one of our areas of expertise, and it's an expertise that we share with other countries as well. So you see an example of our remarkable technology that allows us to have become the world leader that we are today when it comes to gold mining. So very excited about that. Right, very interesting. And then of course, just to look at Johannesburg as a city as well, very vibrant, it's an African city. But at the same time, it has a type of infrastructure that you could find anywhere else in the world. So really, we just wanted to give, people a taste of what South Africa looks like, and the fact that and to re-emphasize again, that we are the most significant economy within Africa. We are the only member of the G20, and we are the only country in Africa who's a member of BRICS. And remember that in politics, we do not choose partners who are weak. We choose partners who are strong and who are significant and who can be strategic, to work to our mutual benefit. So you see me tonight being extremely proud of the fact that I was able to persuade the other ambassadors, to come on board and let's meet together as BRICS ambassadors and have this wonderful occasion tonight. Right. Thank you so much for this wonderful exhibition, and I hope that the Thai audience, Thai people who come here will learn a lot about the Yes. BRICS. So what would you like to say to our audience or the Thai people who are now thinking to come here or maybe thinking about the BRICS? I think that my message to the Thai people really is that that this is an opportunity for you to see beyond Thailand what else is possible. Come and see the beauty of our 4 different countries. Come and see what it is that we have to offer. Come and see the vibrancy of our economy. Come and do trade with us. You will find us open for business. Thank you so much, Ambassador. Thank you. Thank you very much. ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ดูจากเฟซของเขาแล้วเนี่ยก็น่าที่จะไปท่องเที่ยวนะฮะโจฮันเนสเบิร์กเคปทาวน์มีหลายๆเมืองที่น่าไปท่องเที่ยวจากเซาท์แอฟริกานะครับเราจะไปกันที่ประเทศหนึ่งซึ่งอยู่ใน BRICS แล้วก็เป็นประเทศที่เห็นศักยภาพของเซาท์แอฟริกาของทวีปแอฟริกาผมว่าเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกเลยก็ว่าได้ทำให้อเมริกากับยุโรปนี่ต้องหันมาเร่งลงทุนด้วยเดี๋ยวจะเสียอำนาจให้กับจีนนะฮะกำลังพูดถึงประเทศจีนซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในประเทศที่อยู่ในนิทรรศการนี้ด้วย Faces of BRICS ครับค่ะซึ่งวันนี้มิกไปเก็บภาพมานะคะแต่ว่าต้องขออภัยคุณผู้ชมเลยจริงๆติดต่อสัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตจีนไว้นะคะแล้วก็คนมันเยอะไงได้รับการตอบรับดีมากเลยนะคะนิทรรศการนี้ก็หันมาอีกทีท่านต้องกลับแล้วเพราะว่ามีภารกิจอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมิกไปเก็บภาพมาว่าในส่วนของนิทรรศการจีนเนี่ยเขาแสดงอะไรบ้างนะคะมีภาพทิเบตด้วยนะสวยเลยทีเดียวครับค่ะไปชมกันเลยครับ Faces of BRICS กับประเทศจีนครับ
ายท่านนะครับที่คุ้นเคยกับรายการของ The Diplomat ดี ค่ะ นะครับเพราะว่ามาร่วมรายการของเราไม่ต่ำกว่า 2 ครั้งแล้วนะครับ วันนี้ไปฟังพนักท่านจิลเบร์โตพูดถึงงาน Faces of BRICS กันอีกสักรอบหนึ่งครับ So, Ambassador, congratulations for Thank you very this much. wonderful exhibition Thank you very much. about the BRICS. So, talking about the BRICS, Yes. what is the role of your country, Brazil, in this powerful grouping? Well, thank you very much for giving the chance. To say in very few words what's the BRICS all about. The BRICS, as a matter of fact, is not a product of the countries of the BRICS. It was in New York, Wall Street, who Jim O'Neill decided to coin some countries, emerging economies, as being the ones that are moving a little bit forward, and also countries that had some geographical similitudes. For instance, big countries, big populations, and that was for the market. But then afterwards, the academia and the press liked very much the idea. So the acronym BRICS became a reality. And Brazil has always, to answer your question, we have always supported the group. Why? Because first of all, just to explain to you that the BRICS is not an anti-grouping, on the very contrary. It's only a group of countries who take into consideration their economic situation. They are some projects of changing some of initiatives to try maybe to have our own concepts. But as again, it's a very friendly group, so it has nothing to do with any kind of, let's say, different actions than those as our very dear colleague, Ambassador of Russia, mentioned recently. Cooperation in vital areas, economy, we are creating the Bank of the BRICS, energy, education, youth. So, and Brazil, as a young country, of course, supports deeply the group. And I myself, before coming, being ambassador in Slovenia, was what I was supposed to be before. I was the sub-sherpa of the BRICS for my country. So I have always been involved since the very beginning with the BRICS. So, what about the awareness of the Brazilian people on the BRICS? The BRICS Yeah, grouping? how we evaluate? Yes. Well, let's say people do like it because although we are very distant from each other, we recognize ourselves as being, let's say, countries that have its own profile. So in that way, to have a chance of working together with some countries who share maybe the same challenge as we do is always very welcome. Okay, now let's talk about the exhibition. I found all the pictures, all the photographs are very interesting. So, what Yeah. are the highlights that you want to show to our audience? Okay, so the highlight, just explain the concept. The idea would be the face of the BRICS to show that who we are, because as I said before, the countries are very big, so when they have different ethnical compositions, and also the space, the physical space are very different within their own countries. So we decided to show the human and let's say the urban landscape. It's a kind of composition which who is there, who you are, the different faces we have, as well as the place where we live. So it's kind of a combination. So each country has 10 pictures. 5 are human figures, and the other 5 are different landscapes. So maybe, I have some samples. Maybe just to show a little bit. We have, the Indian from the Amazon. The Amazon, as you know, is a huge area in Brazil. And so we have a little bit of people from the north of the country. Maybe I have here a very famous church in our capital, Brasilia, Dom Bosco Church, and shows a little bit the Brazilian, let's say, majority of Brazilians are Catholic, Christian Catholics. And that's a combination because Brazil is a melting pot. So we have, let's say, an Indian, we have the African Brazilians, the European Brazilians. We are all a mixer. And maybe that young man is a little bit the mix of what we the final composition. We are very proud to be so melted. A very cute young man. Yeah, cute young man, and so he has a little bit eyes of faranga, as they say, but at the same time he has his Afro origin. So it shows more or less how we are. You can go through. We have different photographies. We have, for instance, one that's very interesting. That's just behind. You have an Indian, and you have in the jungle, and you have a concrete jungle. That São Paulo is the most important city in Brazil, the largest. So we have a concrete jungle and have the real jungle. So the best way
is that to come to this exhibition and explore? I think so yourself? because that chance yourself you can identify, and I have to tell you, friends, I really highly recommend to see some of the Russian pictures. Why? Because the ambassador was a poet, so instead of explaining the picture, he put some verses. For instance, I mean, in name of love, let's say there was let's say a winter landscape. And there is a small little child with an animal, and he says, "Friendship is warm." So I mean, he did also a beautiful combination of the title, of the idea that's project, and also he passed a written image. So he put a little bit of love. All right, I will take it. Okay. Okay, thank you so much. Most welcome. Ambassador. Enjoy itself, and thank you very much. Huh? Oh, คุณไปจิ๊กเข้ามาหรือเขาให้คุณมาครับเนี่ยหนังสือ เขาให้มา เขาให้มาหลายเล่มเลยนะคะ ก็ ครั นึ บ กถึงคุณผู้ชมFaces of the BRICS ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปดูนิทรรศการ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไปไม่ทันนะครับเพราะว่างานนี้นะครับ Faces of BRICS จัดที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครเนี่ยมีถึงแค่วันที่ 14 มิถุนายนนี้เท่านั้น ค่ะ ครับ ถ้าไปไม่ทันนะคะ นี่เลยค่ะ นอกจากจะดูรายการเราแล้วนะคะ ยังได้หนังสือที่รวบรวมภาพถ่ายที่จัดแสดงในนิทรรศการครั้งนี้มาด้วยนะคะ ครับ แต่ว่าต้องตอบคำถาม อย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ต้น ค่ะ รายการนะครับว่าคำว่า BRICS เนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็น S ตัวเล็กนะครับเพราะว่า South Africa เนี่ยเพิ่งจะมาร่วมกับ BRICS ในปีคศ 2010 แต่คำนี้นะฮะตอนแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ BRIC S ตัวเล็กในปี 2001 ผมอยากทราบครับว่าใครเป็นคนที่คิดชื่อ BRICS ขึ้นมาครับ ค่ะถ้าทราบแล้วนะคะ ส่งคำตอบมาได้ที่ www.facebook.com/thediplomatspringnews ค่ะ ผู้ที่ตอบคำถามนะคะก็จะได้นี่ไปเลยนะคะ Face of the BRICS ถ้าตอบคำถามถูกต้อง ครับผมวันนี้หมดเวลาของรายการ The Diplomat ทาง Spring News แต่เพียงเท่านี้นะครับ คุณทันชนก จงยศยิ่งผมวารินทร์ สัจเดลและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ